ayer por la tarde-noche cuando se desbordó el canal de Cartagena, afectando varias calles y vialidades como Avenida Adolfo López Mateos, donde el nivel del agua alcanzó el metro de altura. Fue por la fuerte lluvia que cayó ayer por la noche y que afectó a municipios como Cuautitlán Izcalli y Tultitlán, además de vialidades importantes como la vía José López Portillo que el canal se desbordó. El barrio San Juan fue el más afectado por el desbordamiento. Casas, comercios y naves industriales fueron donde el agua entró, dejando lodo que ha comenzado a generar olores fétidos. Las calles afectadas son más de 5, donde al desbordarse el canal el agua comenzó a meterse a algunas cosas y comercios.